Al fin se confirmaron los rumores del noviazgo entre el cantante y la modelo luego de varios meses de que no quisieran demostrar su amor en público. Según reveló el portal de noticias TMZ, los dos acudieron este miércoles al concierto ofrecido por Daniel Caesar en el Danforth Music Hall de Toronto. Y lejos de tratar de pasar desapercibidos, ambos se pasearon por el auditorio cogidos de la mano y presenciaron el show abrazados, sin importarles aparentemente que se tratara de un lugar público y al alcance de ojos de curiosos. Pero esta no fue la única vez que se vieron juntos y muy románticos, pues la modelo y el cantante también fueron vistos el jueves mientras paseaban por el mercado navideño de Toronto. Según reportó TMZ, la pareja pasará sus vacaciones juntos en esta ciudad natal de Shawn Mendes y como se ve en las imágenes, sí que la están pasando muy bien y parece que ahora disfrutan de su romance en público sin importarles quién los vea unidos. Cabe recordar que Hailey Baldwin tuvo un breve noviazgo con Justin Bieber hace algunos años y que de hecho no terminó muy bien. Por su parte, Shawn Mendes siempre ha tratado de ser lo más discreto posible en el plano sentimental, pese a lo cual lo han relacionado con Camila Cabello, entre otras muchas más artistas. Hasta el momento, ninguna de las dos celebridades han confirmado como tal su noviazgo, pero estas imágenes ya nos dejaría bastante confirmado su noviazgo. ¿Crees que la modelo y el cantante se hacen buena pareja? Bueno, déjenme saber su opinión aquí en los comentarios y recuerda también seguirme en mis redes sociales como @johnnytorres. En la descripción también les dejo todos los links. Pero todavía no te vayas sin haber visto por qué razón Selena y Justin Bieber están asistiendo a terapia de pareja haciendo clic a la derecha, o mira cómo Taylor Swift aumentó el tamaño de sus senos para su nuevo video musical haciendo clic a la izquierda. Y recuerda suscribirte también a este canal porque aquí encontrarás todos los días lo mejor del entretenimiento y lo más viral.